Set. Ih, Cikir. Lagi. Ceriplos. Set. Au. Kita kasih umpan, guys. Sedikit aja, jangan banyak-banyak, guys. Satu kail nomor 0,8. Yuk, terus. Kita lempar, apakah langsung dimakan? Tulit. Jut. Iha. Bukan kaleng-kaleng, guys. Bukan kaleng-kaleng, ya. Kita kasih umpan, satu mata kail. Lempar saja. Masang, guys. Sikat. Cikir. Bukan kaleng-kaleng. Oke, mancing. Kita kasih umpan lagi, guys. Pakai ketuk roti klik. Sedikit saja, jangan banyak-banyak. Oke, langsung kita lempar. Sikat. Lendel cikir. Set. Mantap. Rayu menggelam. Lemparan ke dalam sudah dilakukan. Kita tunggu sebentar. Apakah akan langsung disambar ikan? Kita tunggu saja. Kita saksikan bersama-sama. Sudah dimakan, sikat. Ya. Ikan masukkan dalam kasang. Kasangnya bikin sendiri, terbuat dari benang layangan. Oke, kali ini kita ulang kembali. Kasih umpan lagi, lempar. Apakah langsung disambar apa? Tidak, kita tunggu sebentar. Ayo kita saksikan bersama-sama. Jangan lupa kunjungi channel Pokoknya Mancing. Kasih support buat channelku ya. Oke, bro. Set. Aduh, belum. Lempar lagi. Sikat. Yeah. Kucingnya terbang melayang-layang. Asik jos. Baiklah, kita kembali untuk mengasih umpannya terbuat dari roti bada butuh. Lempar lagi ke dalam. Apakah langsung disambar ikan kecil ya? Yuk. Aduh,
kalah cepat ternyata tarikan dari ikan dan tarikan dari orangnya, guys. Kembali masukkan umpan lempar ke dalam. Sudah dilakukan, kita tunggu sebentar. Lampu bergoyang-goyang, masuk ke dalam, langsung tarik, kita goyang bersama ikan. Dereng. Ikan yang gurih sekali. Ya. Sudah dilakukan lemparan di dalam. Apakah lagi-lagi ada ikan yang tenggelam lalu kita selamatkan? Kita tunggu sebentar kita tunggu. Ya. Ayo, tumbul bergoyang-goyang, tertiup angin, terbang melayang. Umpan belum dimakan, kita tarik bersama-sama. Sedikit ada goyangan, kita senggol, set, aduh, ikan belum melayang. Lempar lagi pemirsa, saudara-saudara kita tunggu bersama. Yuk kita lihat. Set, dah, baru. Angin, sehingga umpannya awet, kita dimakan. Masih ada ternyata, guys, saudara-saudara, kita saksikan bersama. Udang sudah kita dapat, kita masukkan bersama-sama ke dalam asam. Kita coba kembali kasih umpannya, guys, saudara-saudara. Langsung kita lempar. Set. Apakah langsung disambar ikan? Set. Coba ting jos. Lemparan ke dalam. Sudah dilempar, kita saksikan bersama-sama. Apakah ada ikan yang... Hah? Mendung lorek hidup maning aduh. Set, aduh, kalah cepat akan ikannya, guys. Tarikan doran. Ayang hutan apa yuk? Lemparan ke dalam diulang. Sudah dimasukkan. Kita tunggu bersama-sama, saudara-saudara. Apakah umpan langsung disambar ikan? Ikannya kecil-kecil, barang mabok. Sikat. Iya, guys, simpi bukti. Ternyata ada perubahan cuaca, guys. Di atas sana sudah terlihat mendung, kayaknya sudah hujan. Tapi di sini masih padang, masih terang. Semoga di sini tidak ada hujan. Set, ayo. La.
lakukan lagi lembaran ke dalam guys. Mari kita tunggu bersama.